Jadi kiban, Abu. Nyoe masalah vaksin nyoe, vaksin jih jinoe. Peue na keunong tanyoe nyang ka tuha lagèe nyoe, Abu? Vaksin tu. Ai, vaksin Sinovac. Nyang vaksin corona. Nyang meukat, no meukat mantren. Kan vaksin ngon suntik Jokowi meunoe. Oh, peue si vaksin kheun. Ilôn kupike ngon meukat-meukat mantren nyan. Nyan keu tanyoe. Jarom kheun. Jarom, jarom. Lôn meunyo jarom siuroe nam goe kutheun. Meunyo jarom. Saya sakét kusabe kujak jarom droe, mak menteri pi. Mampu puyo di teuma. Ya. Mau jarom. Tapi han jeuet, Abu. Peue na han jeuet? Karena usia tanyoe ka lanjut, geupeugah hana lé jeuet divaksin. Oh, meunan. Meunyo ka tuha han jeuet vaksin, han jeuet jarom lé. Han jeuet. Ma kadang ka sakét tu kiban bèk tajarom. Kon jarom nyan jarom laén. Kon jarom vaksin corona. Oh, ngai peugah-peugah, ngai peugah dalam nyoe. Covid, covid. Ngon isuntik Pak Jokowi roh nyoe. Oh. Bila meunoe hana meunyambung. Meunoe. Nyan kon keu aneuk muda-muda mantong. Ya. Lagèe geutanyoe tuha-tuha geupeue keunan abéh ubat-ubat. Hana jalan lé. Dah hana suntik nyan ngon geutanyoe pih teuka lagèe nyoe. Ka lagèe nyoe. Cuma nyang penting awak-awak nyoe ngon muda-muda nyoe mantong nyoe jeuet, hana masalah, kan? Nyoe, Bu. Tanyoe tuha-tuha pane that agak peduli, ya. Mungkin dak pemerintah hana meuguboh laki buku pilih geutanyoe. Nyoe, nyoe, nyoe. Dia buka ke depan kan semua itu. Ya ke? Mai tanyoe pih hana tatu'oh jak. Ka tajak-jak taho, mampu ivaksin. Hana, hana. Nyang paling i rumoh keunoe bak forum 48. Nyang meunyo geutanyoe tuha-tuha hana ka suntik lé. Paling-paling meunyo na ubat uet jeuet tanyoe. Nyoe, oh, ya. Ubat-ubat uet meunyo tujoh-tujoh tu'ôn dak ngiok, dak uet putrét mantong. Nyoe, nyang keu nyang. Boleh. Ubat sakét ulèe, Abu. Jadi hana, meunyo hana ureueng tuha hana lé nyan. Hana lé. Hana. Sabab dak ivaksin dak ugoe ubat-ubat tu. Nyang ka awak muda. Nyang ka awak muda-muda nyan, cok vaksin. Nyoe ngon geutanyoe. Nyoe makanan tanyoe. Abu, meunyo kubiet di luwa vaksin? Nyan iroh meunyo ka jilho nyan payah kuseumiké lé tu. Kiban seumiké, Bu. Jilho kiban. Jirupah ramé-ramé. Oh, ai mat, Abu. Pajai teumé rupah, ma meungoh ka lupah. Panté bro, geuplueng. Jangan kumah ni dah. Bang beungoh aku plueng. Nyang neupeugah nyang muda-muda tok keunong vaksin, Abu, kamoe lahé singoh kamoe na hana lé meuduek Aceh. Hana, ureueng tuha, aneuk muda hanjeuet. Nyang penting. Karena untuk masa depan aneuk muda kan harus gagah. Harus, Abu, harus. Harus peue dikeue amun. Ya, bersemangat. Jadi, meunyo aneuk muda uroe nyoe le yo hanjeuet, kamoe nyoe beupeue meupeusemangat-semangat droe meukaduha. Ha, maka jih uroe nyoe aneuk muda payah jih nyan. Beutôi, ya, Bu, beutôi. Peureulèe awak muda. Dah disuntik nyan pih peureulèe. Nyan bersemangat. Beutôi, beutôi. Bèk loyo. Kamoe na seumangat mak latihan di Uklem, di olahraga di uroe. Kan, olahraga jih laén lam fak. Jih laén. Baka, Bu. Ha, nyoe. Ka jeuet kamoe aneuk muda-muda nyoe ka jeuet cit. Meutheun suntik. Keupeue fungsi jih suntik, ha? Le that. Le that. Nyan cit neupeugah. Iji meunyo ka isuntik nyan le, hana mantong ka isuntik. Ka ipasoe ubat, bersemangat, lemut. Jadi, uroe nyoe dak na virus-virus uroe nyoe, watèe itamong virus iteubiet. Iteubiet. Meulawan. Na, istilah jih peue na kheun, na penghalang. Ya. Meusilek, meusilek lam badan droe. Meusilek lam badan. Imuda. Hana peususah jih nyan. Nyoe. Payah theun aneuk muda. Ai lôn nyoe keu nyoe buku. Pajoh nyoe nyoe. Pajoh nyoe nyang kan. Nyoe bak ngon. Mana nyoe bak ngon. Suntik jeuet dan teuga. Kan ilôn meunyoe jak-jak bak nyoe kali na nyan dia bu dalam. Ha, ka beutôi. Jeuet kubah. Ureueng tuha nyang ka leumoh payah suntik. Mana contoh ureueng hanjeuet suntik ureueng tuha? Kiban? Na contoh nyang hanjeuet suntik ureueng tuha. Na, dak-dak i Jawa pih na kudeungoe nyan hai na. Alah, hana kusoe na ngon lé ka tuwoe ku. Na pokok jih na bak awak nyoe. Ha? Kadang gampông turi. Nyan hom, na, na. Na, Pak Luhu. Nyan lagèe nyan. Nyan keu hana vaksin Pak Luhu nyoe. Nyan saban lagèe nyan tuha keu pan tuha vaksin lom. Tilai kadang tuha lôn nyan. Ilôn ka 70 leubeh. Hana lé keunong dah. Cuma pane na keunong lom. Nyan meudum nyan hana keunong, pulang geutanyoe. Padahai nyan sangat butuh oleh negara. Nah, ya. 200, Abu, tiga. Ha. Jadi meunyoe lôn han. Hana peue-peue ari na keunong han. Kamoe tuha-tuha pane na gata-gata nyoe nyang peureulèe dah. Nyoe, kadang peue na wasiet keu aneuk miet Abu nyang aneuk-aneuk droeneuh idéh nyang masalah vaksin? Ilôn lôn wasiet meunoe bagi aneuk muda-muda. Peue nyang ka geupeugah di pemerintah nyan, nyan ka beutôi. Ya. Ya, ya, ya. Nyan ka beutôi nyan. Hana mungken pemerintah uroe nyoe untuk geujak peubuet keu rakyat uroe nyoe nyang rakyat penderita, rakyat penderita rakyat. Berarti nyan nyang pemerintah nyoe tiep-tiep ka geupeubuet nyan pasti na meuuntông bagi rakyat. Na manfaat. Cuma meunyoe bagi kamoe tuha nyoe keupeue ka jeuet untông rakyat. Dah ka abéh tanoh. Ha, dah hana geusuntik pih maté di cit. Betul. Jadi nyan mantong himbauan bak lôn aneuk muda-muda. Nyan mantong, Abu. Ya. Keu Abu Cik hana meugon. Ah, Abu Cik di Bladeh dah hana suntik ji. Cik dah nyang hana suntik. Ha. Hai Abu Cik. Daerah gampông droe na suntik droe ni na. Ya. Nyan neutheun nan. Ha. Boleh bunga ke? Ha. Bèk hana neutheun nan. Hai gampông droe ni na, gampông di Kanada nyan neutheun nan. Meunyoe ijok ubat un, un. Ha, meunyoe na ijok ubat un, un nan. Ha. Cuma nyan mungken hai suntik cit ureueng ka sakét. Jadi, akhirnya, kan? Jadi, nyang meunan mantong. Yang paling penting peue, Abu? Ha? Yang paling penting. Subscribe. Yang penting that inoe jameun nyoe keunoe keudeh kan subscribe. Nyan tu meuhai ngon vaksin, Bu. Nyan leubeh meuhai subscribe nyoe. Nyan subscribe jitamong. Jitamong. Ha, nyan. Barang peuteubiet. Ha, barang peutamong subscribe. Bèk dua, Bu. Ya. Abu Cik nak subscribe, Bu. Ah.